So tabuk hwnkhe ang bus gari kakha, nang nugwi mankha na borok bwswk bangwi tong. Hwnkhe ta bus gari katro ba, tabuk hwnkhe bus gari start hwnkhe ang thangsino naitoni dono phunukgano. Hwnkhe aswk kwbangma. Iko mo wngkha muya chini, nokni muya phaimani, mo khe ma muya phai tongo, muya ko phai help tongo ta twlangna bagwi. Hwnkhe bo jaga twlangnai phunukgano nongno. Hwnkhe naidi muya, hwnkhe yango to iko chini thaipung rok tongo. Chara kam khai khe se chanai chao hai de bana kam khai se ma chao amtwi hwnkhe amano chwng jotono kam khaio hwnkhe baba. Sari twi ongkhor di, jeswk mansa nogo tongma khe chwng kaham, tei twi kwbang hinwi di. Good morning everyone, tei welcome back to my YouTube channel. Nong jotono ani vlog lamsok phio haino hai, hwnkhe norok nugwi mankha na, mo tamo muya, muya khukjak ni nuk hin tongnai. Hwnkhe mo wngkha puila sawani mo khe ani ma muya khugwi tongo, tamoni bagwi muya tini phung achri muya khuk tongmani le. Hwnkhe sawano twrwk twrwk hwnkhe mo wngkha chini thaipung, nai thaisok twi se aro khe. Hwnkhe muya phaimani reason wngkha tini ang Agartala o thangnai parani, parani hoite town o thangnai. Hwnkhe tamoni bai thanai hwnmani le muya rinai baisongno, tak baisong, chini nokni baisong town o bara tongmwla. Bagwi hwnkhe ma iko muya khuk tongo, ano kok swng tongo, koito thanai hinwi hwnkhe ang gari bai thangnai tini, hwnkhe iko muya omo khe tabuk. So tabuk to ang ongkhorwi phaikha nokni, hwnkhe tabuk oro to dara bai thanai bike bai, o dara norok o thanai vlog o nukha na ang bini help khaimani dara. Are khwnai pura kobor hai da. Khwnai rajak nangkha. Khwnai lok phaikha guys. Khwnai rajak nangkha. Hwnkhe sabo sabo khwnai koibar rajak sai do, amtwi mane 1 month rogo koibar khwnai rajak. Kisa comment khe sadi ano. Hwnkhe tei kaisa kok sawano. Ang onek happy, tamni hwnkhe amo ani o light thangjak vlog o, 28 vlog o oro nukha. Aswk khe view kaham mankha ang, mane onek hamjak happy gam bagwi. Hwnkhe tabuk ongkhorkha, yang to tongo muya kotijak. Mo to muya bag. Naigidi. Sabo sabo muya chakha this month ni kwbang khai comment khe sabai di. Thaising nongno muya to phunukha, mo khulugwi buting tong muya to phunukha. Hakatwi da, hakatwi ya, hakatwi ya. Haini wandali muya se. Hwnkhe lama rok se phunukliya do. Vlog logwi thangnai. Hwnkhe tabuk ang dara bai on simi kai, dara bai thangnai scooty bai. Hwnkhe Teliamura simi kai ang thangsinai ta gari bai. So, nong naitong do. Vlog no hwnkhe thangwi tong direct phone sugana. Hwnkhe nono phunuk rigana tini outfit bahai. Hwnkhe nong nugwi mankha ang tini hainse phaiso, black shirt. Hwnkhe nukha black shirt normal haino. Black shirt nakha, black shirt chumkha. Hwnkhe tola to iko, tola khai boots kakha kaisa. Hwnkhe naithok do. Iko tola ni khe boots bai amo kai phaiso. सुमित भैया। Good morning, sir. क्योंकि पता है आपको, ब्लॉग में डालने से मेरा व्यूज बढ़ता है। ऐसा है क्या? हाँ। नहीं, ये झूठ बात है। ऐसा नहीं। प्यारी समझ गई। ऐसा हाँ, नहीं। ऐसे ही है, इसलिए तो मैं आपको वीडियो कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है। मैं आज जाऊँगा अगरतला। हाँ, मैं आज अगरतला जा रहा हूँ। घूमने? घूमने नहीं, वो दीदी के वहाँ पर जाऊँगा। वो मैंने वो सामान भी लिया है। ओके। हाँ, तो Thanks. So, tabuk hwnkhe naigadi ang tabuk hwnkhe bus o achuk paikha. Hwnkhe o jaga naidi borok kwbangma no bus o achuk kha, tabuk no Agartala thangma bus o achuk kha ang. Hwnkhe Hwnkhe naigadi ani face ni obosta bahai wng tongkha naigadi. Pura kolom twi bai ako bai o sunscreen phulwi kunu lab se kwrwi kha. Aswk khe mane tamni kolom mani pura kolomjak naigadi. Hwnkhe bus to start wngya kho. Hwnkhe tabuk ang bus start wngkhe thangnai. Kaisa mari nokno phunukgani do obo kaisa rules onek hamya iko. Mo wngkha naigadi oro bus ni jeswk seat tongo, aswk bo aro passenger pungwi se tei extra borok tekhlaiwi haikhe seat thepai rwo. O lama o se, o point ni lama o haikhe seat thepai rwo naidi. Mo bwswk rules hamya, traffic rules onek hamya, haikhe naidi. Mo iko borok se achuk rikha, bwrwi masa phai achuk rikha, hwnkhe borok teibo haikhe passenger teibo hapkha hwnkhe teibo achuk rwo haikhe seat tekhlai mo line khe tei hwnkhe tabuk suppose chwng phano baire ongkhorna tongkha hwnkhe tei ongkhor tei omo tei ongkhor maliya. Hai ta, hwnkhe naidi bwswk rules hamya, norokbo nugwi mankha na guys, iko naigadi bwswk rules hamya, iko achuk paikha haikhe, hwnkhe tabuk hwnkhe ai bus cholikha, chini bus Agartala thangmani bus cholikha, hwnkhe iko nokha to kisa kosom rok nungjak, watwi se phai hinwi ma tong, watwi phaikhe to onek chamani guys, hwnkhe tak thang tongo ta bus choliwi, hwnkhe bus choli twi no kok sai thangnai norok bai, hwnkhe naidi watwi se phainai tongkha, nokha kosom nungjak kisa, hwnkhe omo saimanya watwi phaiya phung thangmani se. Nokha le kosom nungjak, tini kisa watwi rok phaikhe to belai chamani kok se. Hwnkhe tabuk ang thangwi tongo. Hwnkhe norok bo thangwi tongwi tabuk ma suwando. So hwnkhe tabuk kok sa sate phai sokbai kha Chandrapur o. Hwnkhe on simi hwnkhe ang direct video khailiya, charge bo kwrwi wngma bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe on simi tom tom bai thangwi tongo. Hwnkhe so on simi hwnkhe ang tom tom bai thangwi tongo motor stand o iko. Borok kajak hwnkhe. Paisong oro ta hwnkhe sabukmani ang mairok chakhe bakya, mairok chabai no tabuk kisa ang vlog start khai phio, tamni hwnkhe ang vlog khaisa manliya, lama o nok nugwi mankha na, watwi phainai tongo, kok bising bising no ani yang watwi phainai phainai male watwi se phailiya, tei tum phaio, nokhola som phaikhe buini watwi wai tongkho, hwnkhe tai lama lama o ani charge bo kwrwi khe mobile charge ani wngkha se 1% tong so, obo ang phaikha call khai paisongno, hwnkhe kubui tono nokho kwrwi naigadi chere kisa naikhe thwsa. Bo lungwi tong phone khe thwi tongkha. Chere bwsa. Bo khe ani nephew. Thwi tongkha. Bwsa kutung tei lum lum tongo. Hwnkhe mo khe on baisok bara tongo. Buya. Muya tumani ang. Jumbo phai, ma phai rw mani. Ta muya songna ta. Ang to bai. Muya. Bai hwnkhe tabuk hwnkhe nongno ang phunukgo hwnkhe chere pasa khe hambai tong chere pasa khe chere pasa nongno phunukgani hwnkhe tabuk ang dress khaigana naitongni vlog no bwlwi paithak jora. Pasa de. Pasa kla. Pasa gede. Pasa gede. Pasa gede. Pasa gede. Pasa gede. Ha? Pasa de. Ha? Video khai tong ta. Pasa de. Pasa gede ma. Pasa de, pasa de. Hey. Mana kha? Mo naga de. Tung thanga ta. Thana tuma si. Naga do. Ma, thui tong te, sakala kiting. Na thambui war ma rong khna. Usung thama kya nang de mukhang. Nang naga de ma. Muya songnai paile hoile ang tong phiro. Muya songnai tong. Tabuk bo omo nwngnai pho. Lungkha to lungkha. Nokrok khatang khana. Na? Bini ang khanjak khe. Nang nagadi hini gadi. Or phaidi bwskango. Sakla giding kata. Mo khe ani nephew, nongno phunukmani, nongno phunukha man vlog o, post thangkha. Phunukha na, o thangjak vlog o phunukha na, lai thangjak vlog rogo. Mo khe nephew. Bini baba hinkhe dukan thangjak, wngkha o, kamo thangjak ta bini baba. Okay. So hwnkhe nono phunukgano sariko ongkhorwi kisa ang ongkhornani tongo sariko hwnkhe bahai no saimanya but ongkhorano hwnkhe tabuk muya songwi muya rok songma khe nono phunukgano do. Hwnkhe sob sobo muya chakha sari tei waisa hwnkhe tei tungmani tak to tungmani jora na tak tungmani jora norok bahai khe time spend khaikha bahai khe din katikha amo kisa sadi comment khe sadi hwnkhe tak norokno tei sana muchungo ang. O topic tei sana kwlaio, belai thangjago saka. Norok jeswk mansak o tungma jorao twi rok kwbang khe nwngdi tai satungo ta ongkhordi. Hwnkhe onek tabuk tungmani onek kwprap mo mane tungko tungmani aswk khe temperature barijak hwnkhe norokbo saimana aswk khe ta kutung tong joto jaga no kutung hwnkhe bagwi baire ta ongkhordi. Ongkhorna to nango no jotono tamoni hwnkhe kam to nok bisingo tongo kam tongya hwnkhe baire jara kam khaikhe chanai chao hai de bana kam khaikhe ma chao amtwi hwnkhe amo no chwng jotono kam khaio hwnkhe ba baire ma ongkhoro ta phano satio twi ongkhordi jeswk mansak nogo tongmankha chwng kaham tei twi kwbang khe nwngdi na. Nwng bokhor da sama hamkha? Hamkha. Okay. Hi, hingdi. Hi. Ta thajak khana? Aswk dinni tini si watwi phaisu. Di ko. Ta se kisa pene pene ngo. Naige di ko ta watwi kisa phaio. Ba aswk dinni. Pene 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 ta se. Tin din tei kisa thanda sinai na juta kai nokhok ang khai. Oi. Ha? Nai tongo watwi phaimani. Tini si mwtai rokno khunju thangwi khwnai sina. Ang joklam se. Tungmani marungo tao tukuna nango ang tuku pai se. Kisa thanda sinai. Tukuya sai le kunu wngna kwrwi. Khwnai kutuk hwnkha hwnkhe tei bwsani kerem se suka ang. Khwnai tungmani kwrwi. Ma, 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 suka. Khwnai ma rajnai sari digi nai na kumui no sawi se. Kumui, kumui baksa. Ma thangnai kumui to phaiya ko ang bo lama malaikha aphuru ang vlog khai manliya. Hwnkhe nono phunukgano do ang ono kumui no. Hwnkhe khwnai rok rajagwi sarigo phunuk mankhe phunuknai, khwnai rama rok phunukgano. Borok mankhe ta, hwnkhe khwnai rok rajagwi no malai do. Hwnkhe tabuk to iko golam bajak. Mai chaya migi rok mwchangwi ram tongnai ri. Hwnkhe, ha? Tamno? Tomsa? Sa sa o? Nta ram kha ba? Nwng nong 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 ni nang khatang? Nwng sakari do. Khorang kotor sini khatang ya. Khatang ya. Bini nana khatang ya bo. Bini nana khatang jakmani call bang khai tong. Hwnkhe bo school o bo pore school admission khaiya kho. Khainai hin tongo hwnkhe phano. Bono school o admission khaiya kho. Hwnkhe ta baisong to yang town tongo hwnkhe ba borok para da khainani admission na yang ora khainani amo borok chongmaya chamaya wngjak tongo ta baisong. Biyang khainani khaiya. Hwnkhe mono baisongni bara tongmani room mane nok. Hwnkhe age oro tongmani oro tei oro room kainwi do. Hwnkhe oro khe borok khe thang paikha. Hwnkhe tak baisong simi saichung ta. Bo jaga, bo jaga sawan do lo. Naitongdi phunukgano. Joka watwi phainai manle, watwi le bachigo tungse phaijak khe naigadi. Kutung phaiba salchai dak dak iko. Pa. Boni watwi tungse phaio. Tungse phai tungwi tungwi mo watwi phaiya jatmo. Hindi hare no no hapai de. Rama ramani. Mayo thini kya tungmani. Salainai. Thaichuk bai khuk tongo. Ko. Nwng thaichuk tongkha. Nwng chaja man ba? Yok je keda. Chari, chari. Mo John phai usi ang parani khak tongmani. Chini nokni first time mane thaichuk thai tongo ta. This year no first thaio thaichuk. Ko aswk thaiya ko. Hwnkhe chikon chikon bwthai ta tei ko bwchwlwi chikon kai. Ko bui khola khola je khaiya ko. Tei sab sab thaichuk chakha ko this year ni first sari do. Sabo thaichuk chabaikha. Kwbangma borok chakha na, ang khe tak se first nai tongo, ang thik chaya kho. Tini first chanai, mo bo chini nokni thaichuk, chini nok buphangni thaichuk ta. Bwswk. Boroni parani. Tari kulo. Chengna kaisa. Khwimani. Ang musuk phul jao. Nagari guys. Wah. Yummy, yummy. Kora pura hit. Yummy. Engke barang tong. Tini moja tike kon phaio vlog khaikhe engke bui comment se hamya khainai kha. Bwdwi khanai chiran mo. Sabai khe de bahai khanai ani mo bwdwi khe. Omo gel phulya se kunu wngya, ang gel bo se phulmaya, bono khanai ko rap ko omo khe je chwla rok. Oi. Kabo bolo khaito. Gorinya, tum sari. Na, ni kumi. Oh, ni kumi ya. Mo kunu kalar da, na, mo kunu kalar da. Rebak, abo kabo, amo kabo kalar mo gel se. Ha, gel saka bono kalar thok rok jakata, wansa ba, 300 taka po. Seri lai sugo. Ma, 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 yang, na, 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 ble. Amo na, he, deba. Abo na, mo ko sino ra, mo ko mo khabla mana, na, ma, he. Mo, mono si kumui khe, gon thoki thoki rojak po. O bin, o kumui ni bin logi ni mono thoki rojak po. Go, tamani, go color ni thoki rojak mono. Yang khe mo color ya, mo actually mo gel se do, go hair wax ta. O gel ni dikhe se kri hair wax ni, ani set wet tong go, kaini tong go, kaisa khe gel, kaisa khe wax, mo khe wax. Wax hwnkha hwnkhe omo gel phulwi saka phulmani, mo hwnkha hwnkhe khwnai je amtwi khe tono ta, straight hwnkhe swkang tono saka thwng kuwai. But mo khe wngkha ta coloring ta blue, blue color. Ang magi mo hai se mo hai waisa nahaka. Saosa mo phulka comment khe sado. Mo saosa mo phulka. Ang tak se thek chai tongo. Moso bai, moso bai. Pura. Mamu song tong bla, magai phendi maya. Norok bahai saka vlog nai, kha khai nai jaka na nai, hingke tini vlog ang suno ko skini, skini ok khaisinai. Hingke thani vlog to ani, o tamnani udarani help khema jagani vlog ta, bo dara chwng, o ang thani plan vlog 28 vlog o, aswk mane view kwbang mankha, 3 days bai se. 19, 20K wngkha, hingke ani, ang to aswk no happy, ani to aswk view bo kwbang wngkha vlog o wngkha ya bwla hingke, ang aswk happy hingke tai subscribe bo logi logi mane aste aste bangwi tongo, slow process ta hingke aste aste subscribe to bangwi tongo, hingke norok please takhukno ani channel no subscribe khai hingke please subscribe khai ridi, hingke tei comment khe sadi bahai jaga tini, hingke tei sob sobo muya chakha, tei sob sobo thaichuk mwkhwi chakha, jotono comment khe sabai di tola o. Hingke aswkno, hingke next vlog tuanang, hingke station rok bai next vlog se malai kaham kwrwng khe, hingke tini vlog aswkno, hingke naijak wngna kha khaio. So, bye, chalo.